Tere õhtust, head rahvaadvokaadi vaatajad! Täna 3. oktoobril, kui me salvestame seda saadet, on algamas järjekordne pidupäev või piduüritus sarjast Esindusdemokraatia Eestis, siin samas Toompeal, kus siis juba mitmendal katsel hakatakse hääletama, valima Eestile uut presidenti. Me oleme rääkinud eelnevates saadetes sellel hooajal nendest konfliktidest ja kriisidest meie ühiskonnas, aga ka rahvusvahelises keskkonnas, mis võivad viia väga tõsiste tagajärgedeni. Aga me ei ole täpsemalt ja konkreetsemalt rääkinud sellest, milliseid ohtusid võiks endas kätkeda demokraatia kriis või esindusdemokraatia kriis, või siis millise demokraatia kriis võiks viia tagajärgedeni, millest enam tagasi tulla on väga raske. Minu tänasteks vestluskaaslasteks on inimesed, kes on nende asjade üle nii Eestis kui ka väljaspool Eestit mõtisklenud, palju kirjutanud, uurinud. See on sotsioloog Juhan Kivirähk ja poliitikanalüütik Ahto Lobjakas. Et kas me võime lähtuda suhteliselt muidugi väga lihtsustatud, aga siiski lähtekohaks ehk vajalikust definitsioonist, et demokraatia on poliitiline süsteem, kus kesksel kohal on otsustamise mehanism. Kuidas toimuvad otsustamised selles poliitilises süsteemis? Ja selle põhjal siis võib teda jaotada küll esindusdemokraatiaks, küll otsedemokraatiaks ja osalusdemokraatiaks. Aga see otsustamine selles poliitilises süsteemis ja selle süsteemi kohaselt on olulise ehk otsustava tähtsusega. Juhan, oled sa minuga nõus? No seda kindlasti, et otsustamine on tähtis, aga minu jaoks on ikkagi demokraatias vast kõige tähtsam see, et see peab aitama realiseerida üldist hüve. Demokraatia on rahvavõim. Ja esiplaanil on ikkagi see, et rahva üldine hüve tuleks välja. Ja loomulikult selleks, et see välja tuleks, on tarvis otsustamist ja eriti selliste väärtusotsuste puhul. Meil on sellised otsused, mis on tõesti teadmise põhised, kus me saame lähtuda näiteks, et järgmise aasta eelarves on meil mingi asja jaoks just nii palju raha vaja, sest demograafiline prognoos on selline või meie plaanid on sellised. Aga on sellised väärtusotsused, mis mõnes mõttes on ju see ka näiteks presidendi valimine, et meil ei ole sellist ühest kriteeriumit, et meil on nüüd, mis tunnust järgime selle isiku valime, milline on see õige isik, eks ole. Siin on mängus erinevad huvid ja seal, kus on mängus erinevad väärtused ja huvid, seal peab olema protseduur tõesti väga selgelt määratletud, kuidas seda otsust langetatakse, et lõpuks otsuseni jõutakse, sest muidu võibki jääda see otsustamatus ringlema. Et see protseduur ja need otsustavad jõud peavad olema väga täpselt defineeritud. Ahto. Ma natukene ilmselt erinen enda definitsioonis Juhanist. Demokraatia on valitsemise mehanism, mis asetab legitiimsuse või siis ütleme otsustamise õiguse ja siis sellega otsusega kaasneva legitiimsuse või mitte legitiimsuse nõlda rahvale. Kui rahvas ei otsusta, ei ole demokraatia printsiipide kohaselt otsus, valitsejad need asi legitiimselt valitud. See on demokraatia mõte. Aga nagu iga selline mehanism, demokraatia on teatud mõttes, selline ütleme kahe otsa kompromiss. Ühel pool on see, mida just Juhan kirjeldas. Ehk siis rahva tahe peab läbi jõudma võimalikult selgelt. Teisel pool on sõna, mida me võime nimetada toimimiseks. Ehk siis see rahva tahe peab ka toimima. Ja kui ma mõtlen nüüd lähi- ja kaugemas tulevikus selliseid näiteid, kus me võiksime rääkida nende kahe ütleme pooluse kriisist, siis võtame näiteks Hispaania valimised. Selle aastal tulevad 3. valimised varsti. Riik ei saa kokku sõltumata sellest, mida tehakse valimistel koalitsioonivalitsust. Kas keegi peaks nüüd sekkuma, leidma konsensuskandidaadi, panema asja paika, et rahva tahe
oleks ikkagi teostatud ja rahva tahe, pangem tähele, on siin defineeritud vajadusega, et oleks toimiv valitsus. Meil Kersti Kaljulaiu nimetamisega on sisuliselt tehtud see sama manööver ära. Hispaanias seda ei tehta, sest et rahvas saab valida nii kaua kui tahab. Ei ole sellist varianti, et saaks rahva tahte ümber defineerida demokraatlikult valikult mingisuguseks konsensuseks, mida keegi teine teab kusagil kõrgemalt. Teine näide, Hitler. Tuli võimule demokraatliku koalitsiooni moodustamise tagajärjel. Oli olemas tegelikult konstitutsioonile mehanism, mis oleks mind sekkuda, see oli president. Seda ei juhtunud. Võime argumenteerida, et siin oleks rahva huvid olnud mujaleks. Kolmas näide on Donald Trump. Kui ta ära valitakse, väga-väga suure tõenäosusega saab temast Ühendriikide järgmine president ja rahva tahe on selline, ükskõik kui vähese meile või kellelegi muule meeldiks. Aga üldiselt ühesõnaga ma ilmselt siis olen Juhaniga selles mõttes nõus, et neid sekkuvaid instantse, mis rahva tahet korrigeeriksid, päris demokraatias kasutatakse nii ettevaatlikult, et eksitakse tavaliselt sinna vea poole, ehk näiteks Hitlerite kõrvaldatudeks. Muidugi on huvitav see, et muidugi selle üle, kas demokraatia on kriisis või ei ole kriisis, selle üle on ilmselt vaieldud nii kaua, kui demokraatiast on räägitud. Ja see on ka huvitav, et peaaegu kõik autorid, näiteks alates Platonist, on öelnud, et üks asi, mis demokraatliku süsteemi kindlasti iseloomustab, ongi kriisid. Et kui neid kriis ei oleks, siis järelikult ei olekski enam demokraatia. Muidugi, see on nüüd seda sorti, seda võib ka võtta kalambuurin, aga sellel on tegelikult oma tõetera ka sees. Tähendab seda, et demokraatlike otsustusmehanisme võib mõnevõrra ümber sätida, võib parandada, kui see on rahva tahe, nende demokraatlike institutsioonide tahe, diktatuuride, ilmselt see võimalik ei ole. Aga mind huvitab see, et te mõlemad ikkagi räägite sellest rahva tahtest ja sina rõhutasid ka selle avaliku hüve olulisust ja selle silmaspidamist. Kas niisuguses liberaalses demokraatias tänapäeval on see avalik hüve väga selgelt defineeritav? Noh, näiteks kas või Eesti puhul, kui me vaatame poliitilisi programme, koalitsiooni, eeskava ja nii edasi. Eks see ongi demokraatliku protsessi sisu selle defineerimine. Ega see definitsiooni juba igas ei ole, see saabki selguda poliitilise debati käigus. Ja seda peabki see demokraatlik mehanism tagama. Ja tunned, et sinu jaoks on see täna olemas, et sa võiksid osutada sellele, milles see meie üldine avalik huvi täna seisneb? Jah, ma arvan küll, et meie üldine avalik huvi on põhimõtteliselt ju defineeritud meie põhiseaduse preambulis, mis on meie riigi eesmärgid ja ka mitmetes sellistes arengudokumentides, eks ole, inimeste heaolu, keskkonnahoid, rahvuskultuuri säilimine, ühiskonna sidusus, et need eesmärgid nagu ülemad peaksid olema täidetud, kui siin nii-öelda võetakse vastu erinevaid seadusi, otsuseid ja loomulikult avalik hüve ei ole alati, eks ole see, mis tuleb välja nii-öelda rahva tahtest, et siin on tarvis just nimelt see nagu debatt ja selle nii-öelda läbi arutamine ikkagi ka teadmisest lähtuvalt, et kõik see, mis tundub esimese hooga meile kasulik ja hüve toova pikas perspektiivis ei pruugi seda olla. Nii et loomulikult see mehanism on väga, väga keeruline, et seda toimimas hoida ja et ta õigesti toimiks. Ahto, mina sinu jaoks formuleeriksin selle küsimuse veel natukene seda pidi ümber, et on ka sellised autoreid, näiteks ka meil palju tsiteeritud ja loetud Huntington, kuigi tsiteeritakse tema muid vaateid, aga on ka selliseid mõtlejaid, kes on öelnud, et tegelikult
see demokraatia kriis, mida siin sageli kriisiks peetakse, ei tulene mitte millestki muust kui sellest, et ühiskonnas on huvid nii pihustunud. Tähendab, me kõik oleme muutunud nii suurteks isiksusteks. Meil kõigil on oma isiklikud huvid esiplaanil ja selliseid institutsioone, selliseid võrratuid valitsusi või parlamente, kes iga üksiku huvi suudaksid realiseerida nii, et me kõik oleksime rahul. Selliseid institutsioone ei ole olemas ja nende võimekus langeb järjest ja selles mõttes on nad öelnud, et võib-olla äkki see on hoopis demokraatia trümf, aga mitte tema kriis. Siin on jälle see katse defineerida demokraatia, et mingisuguse preparaadina, nagu, mis on ajast ja ruumist välja võetud, läbilõige ja siis analüüsida seda vasakule ja paremale ja öelda, et miks ta ekstensioon siin puudu on, miks ta ei kata seda poolt ja miks ta ei kata toda poolt. Ja siin on minu arvates viga, et demokraatia on alati, nagu ma üritasin öelda, kompromiss erinevate impulsside, erinevate mehanismide, erinevate tahete ja muude sarnast asjade vahel. Ja kui siin oli juttu nüüd liberaalsest demokraatiast, siis liberaalne demokraatia on teatud mõttes korraga oma ajast ees ja oma ajast maas. Oma ajast maas on ta selles mõttes, et formuleerivad huve parteid. Meil on demokraatia elementaarseks mehanismiks on hääletamine parteide, parteilistide, parteide kandidaatide poolt. Eks? Parteid on tegelikult midagi, mis on olnud avalikus halduses olemas vana Rooma aegadest peale. Mille me ei või rääkida päriselt demokraatiast, aga ütleme asjaka sinna pane liikuma, et teemasel oli sõna. Aga need parteid alguses, ma ütlesin ka täna, ei formuleeri rahva tahet nii-öelda puhtalt ratsionaalselt. Eks? Nad mängivad emotsioonidega, muidu meil ei oleks siin kahesõnalisi valimisloosungeid näiteks ja muud sarnast. Eks? See on üks pool. Teisel pool on meil nüüd ideoloogiad, mis viimase 100 või 150 aastaga on tõusnud pinnale, mis üritavad seda asja süstematiseerida. Aga nendegi aeg on teatud mõttes läbi, kuna liberaalne demokraatia tähendab ikkagi, nagu me siin rääkisime, indiviidide valikuid, mis ei ole tingimata, tänapäeval ammu ei ole enam suunatud sellest, kas ma arvan, et meil on mingi materialistlik determinatsioon või meil ei ole seda, või mis iganes, meil on omad soovid. Me tahame, siis, et see oleks nii. Ma tahan, aga meil on mingid omad soovid. Mm-hmm. Ja siis nende asjade nüüd korreleerimine tegelikult ideaalses maailmas võiks ju anda mingisuguse, ma ei tea, ametnik programmi kätte, tehisintellekti kätte, kes ütleks sulle arvutusmasinana, et nii palju on raha selles, saab tervishoidu selles, saab nii edasi. Ja muidugi ma peame siis öelda, et on ju valimismomendid, kas on tahame vähem tervishoidu ja midagi raha mujale näiteks kaitsele kulutada. Ja noh, siis me oleme tänapäevas, kus asjad on kompromissid ja midagi ei ole päris puhas. Eks? Mm-hmm. Aga jällegi küsimus on sellest, kummalt poolt nüüd lugeda välja demokraatia sellist puhast alget, kas parteide soovist, nagu meil on väga tugev impuls tänases Eestis, või rahva soovist, mida esindab Juhan, või mingist ratsionaalsusest, mis on mingi kolmas printsiip, eks? Et me tahame kõik terved olla, süüa saada, ja kaitsed olla. Ja siis mingi algoritm panem paika selle. Võigemini Juhan tunneb kõige paremini seda, mida rahvas tahab. Ma just tahtsin küsida, et nende paljude uuringute põhjal, mida sa oled teinud, te olete oma firmadega, sest sulle ei ole neid olnud ka ainult üks, küsinud avalikkuse käest erinevate sotsiaalsete gruppide käest väga erinevaid küsimusi. Ja loomulikult selle põhjal on sul välja kujunenud pilt sellest. Kas ja kui võrd on siis defineeritav see üldine hüve ja tahtmine nende uuringute põhjal? Kas meie tänane poliitiline süsteem, tänane esindusdemokraatia Anno Domini 2016 Eesti Vabariigis on neid nõudmisi, neid ootusi rahuldamas või on siin vastuolu? Just nende uuringute põhjal. No mina olen jah, juba üle 30 aasta uurinud avaliku arvamust, aga muidugi avalik arvamus ei ole nüüd otseselt see, mis ühiskonnale, rahvale tegelikult vajavaks olema. Avalik arvamus on suhteliselt ikkagi meedia fenomen, meedia tagasiside, et see, mida me avaliku arvamuse uuringutes saame, mis on, ütleme, inimeste jaoks probleemid. Võtame näiteks viimased siin europaromeetri uuringud, kus tuleb välja, et meie ühiskonna põhiline probleem on pagulaste tulek, eks ole, mis ei ole kindlasti Eesti ühiskonna eksistentsiaalne probleem hetkel või selline probleem, mis vajaks inimeste heaolu jaoks lahendust. Et kõike seda toodetakse, eks ole, nagu meedias, poliitiliste programmide, võistlevate poliitiliste programmide poolt, mille vahel siis, eks ole, rahvas valib. Et
siin üks ühel hommikul juhtusin France 24st kuulema intervjuud ühe kirjanikuga, David Shields vist oli selle raamat Reality Hunger on pealkiri, kus ta ütleb, et reaalsusest me tänapäeva ühiskonnas võime rääkida ainult jutumärkides, sest kogu reaalsus on tegelikult nii-öelda toodetud kellegi poolt, eks ole, me elame sellises toodete maailmas ja et inimestel on tekkinud soov sellise tõelise eheda reaalsuse järele. Mm-hmm. Tema jõudiski seetõttu väga huvitavale järeldusele, et Donald Trump, mida siin ka Ahto mainis, on nagu Sex Pistols, et ühesõnaga ta on nagu punk muusika, mis teatud hetkel tuli, et inimesed tahtsid midagi muud. Et see on midagi sellist reaalset, mis erineb sellest igapäevasest poliitilisest korrektsusest. Ja võib-olla siin see demokraatia, me räägime demokraatia kriisist või sellest, et inimesed ei usalda, et tulebki sellest, et rahval on nagu tunne, et asju nagu manageeritakse, ma ei tea, millest lähtudes, eks ole, et on selline tekkinud poliitiline klass, kes siis ajab nagu oma asja ja rahval jääbki nagu supermarketis võimalus valida, kas see või teine toode. Et me oleme siin viimaste aastate jooksul palju rääkinud suuremast otsedemokraatiast ja avalikkuse tugevamast mõjust poliitilise süsteemile. Et ma arvan, et selles mõttes selline see esindusdemokraatia on teatud mõttes ummikus, et ta nagu on hakanud ajama mingit oma asja, millel otseselt võib-olla inimeste ootuste vajadustega tihti ei olegi mingit sidet. Kas ma tohin siit kohe jätkata, et oma asja muidugi ajavad nagu igas sellises struktuuris, kus tekib kellelegi mingisugune kontrollpakk ette, ajavad oma huvid, eks? Ja erakondadel meil on päris selgelt eristatavad need huvid, mis kattuvad üha vähem, ütleme selle esindusdemokraatia nagu mõttega. Aga samas, kui nüüd rääkida otsedemokraatiast ja mina kell on olnud osaline mingis väikses eksperimendis kunagi, mul see, et Juhanit kuulates tekis mõtte, ma ei ole varem mõelnud selle peale, aga et me Donald Trumpi ja nende väga kaasaegsete fenomenide puhul me näeme mingisugust väsimust, eks, inimestes. Donald Trump, ma nägin ühte Facebookis mingit linki keegi jagas, et istus seal mingisugune redneck Ameerika, selline madalama klassi Ameerika daam, kes ütles, et lõpuks ometi keegi, kes mõtleb täpselt nagu mina. Ilmselgelt on väsinud kogu sellest värgist, mis siiamaani toimus, eks. Aga mis ütleb meile, et otsedemokraatias inimesed ei oleks väsinud? Või kuidas seista selle eest, et see, mis otsedemokraatias tuleks, oleks parem kui see, mis meil on läbi parteide ja esindusdemokraatia. Kuni sinna lihtsa mõtteni välja, et kui otsedemokraatias ei viitsi osaleda näiteks enam kui pool elanikkonnast, kas ta siis on legitiimne. Ühesõnaga, ma ei näe ka erilisi alternatiive, kui aus olla. No jah, samal ajal ma kujutan ette, et see Mati meiesugune, kes täna Ameerika Ühendriikides mõtleb, et Donald Trump mõtleb täpselt nii nagu mina, ei küsi endale, kas siis, kui Donald Trumpist on saanud Ameerika Ühendriikide president, mõtleb ta samamoodi nagu mina. Aga kas, kui ma ostan lotari pileti, kas ma küsin, mis must saab homme, kui ma ei võida? Ja. Midagi ei saa. Et ongi tekinud selles mõttes niisugune loterii mentaliteet, eks ole, et kui siia maan ei ole näkanud, ütleme, kui ma valin kollast värvi piletite hulgast, et seekord ma valin siis näiteks siniste hulgast, et äkki seekord õnnestub. Siin on meil see ka marksistlik peaga või ütleme hegelianlik probleem. Siin on võõrandumine. Täpselt see võõrandumine on vältimatu protsess, eks ole. Võõrandumine juhtub alati. Aga see on võib-olla küsimus, kuidas sellest võiks üle saada, eks? Kui me ikkagi räägime rahvusriikidest ja kogu sellest vajadusest ikkagi toimida ühiskonnana, eks? No üle saab sellest niimoodi, et mina olen hariduselt, mul on selline huvitav eriala nagu kübernetik, mis teatavasti on juhtimise teadus, tüürimehe kunst. Ütle meile! Mis on nagu meie süsteemi puhul on oluline, et demokraatia puhul on üks asi on otsustamine ja teine asi on nii-öelda vigade korrigeerimine. Et sellises olukorras, kus keegi vigu ei tunnista, et kõik, mis juhtub, pidigi niimoodi juhtuma, eks ole, et siis nagu see tagasiside ei toimi. Me peame pidevalt seda süsteemi, mida me siis ohjame või mis on siis meie ühiskond, eks ole, mille me anname siis sisendit edasiside poliitiliste otsuste ja tegevuse näol, peame pidevalt jälgima tagasisidet ja selle põhjal oma tegevust korrigeerima. Ja selle võõrandumine tekibki sellest, kui see tagasiside ei tööta, vaid hakatakse seda poliitilist
korrigeerimist tegema lihtsalt sellise oma sisetunde põhjal, mitte selle põhjal, kuidas siis süsteem tegelikult käitub. Nii et selle edasi ja tagasi side tasakaalus hoidmine süsteemi juhtimisel, no see on see võti, aga see ongi see väga keeruline asi, kuidas demokraatia toimima panna. Just, et demokraatia on kujunenud tõepoolest nagu niiseks mõnusaks õhkpadjaks, et ta tegelikult just kui kõik need turbulentsid, mis ühiskonnas või ka riikide vahelistes suhetes tekivad, et noh, natukene saime põrutada, aga noh, on olemas ju teised amortisaatorid, millega me saame selle ära pehmendada. Ja sellele nagu loodetaksegi, et noh, et küllab see kõik rahuneb maha, aga on üks, millest me võiksime nüüd edasi arutleda ja mida ka teoreetikud, millele teoreetikud juhivad tähelepanu ja mille osas nende seisukohad on mõnevõrra erinevad. Vaat see on nüüd see, et kui demokraatia ei toimi enam selle õhkpadjana või vähemasti avaliku arvamuse silmis on tekkinud olukord, kus need institutsioonid, poliitilised institutsioonid, kes on kutsutud ja seatud noh, neid turbulentse siiski nii-öelda rahustama, sellega enam hakkama ei saa. Et siis on tegemist demokraatia kriisiga. Et riik kui institutsioon peaks olema tegelikult see tasand, kus need turbulentsid tuleks nagu maha vaigistada. Ja selliseid teoreetikuid nimetatakse vasakpoolseteks mõtlejateks. Parempoolsed mõtlejad ütlevad, et see ei pea olema riik. See võib olla mingisugune teine tasand ja see võib olla kodaniku ühiskond, oma valitsus. Ja miks pärast kõik see vastutus nende arengute ebaühtluse eest peab nii-öelda panema riigi õlgadele. Ja sellist lähenemist nimetatakse üldiselt parempoolseks. Ja mina nüüd teen lihtsalt selleks, et provotseerida niisuguse, esitan sellise väite, et kui Eestis, kus tuntakse, et riigi kätt on liiga vähe ja riik on liiga õhuke ja riik ei saa selle stabiliseerimisega hakkama, miks me jätkuvalt loeme, et reformi erakond on nii populaarne ja reeglina võidab kõik valimised? See on ju ka demokraatliku protsessi üks tulemus. Aga meil on võõrandumise, vältimise või tagasi sidame mehanismide lühiühendusi, nagu me oleme korduvalt rääkinud valimistele, eks? Aga seda on olnud ju pikka aega. Aga igadel valimistel töötab. Ja. Aga miks see nii on? No, see kus, on... kus see tekib see särin? On see siis ainult meedia? On see siis ainult plakatid? Ei, ma mõtlen seda Vene ohtu antud juhul, sorry. Jah, see on kindlasti üks mõjur. Aga noh, ütleme Vene oht mitte sellise reaalse fenomeni, vaid just nimelt kampaani elementina. Eks ole. Mm-hmm. Et loomulikult on ilmselt reformierakond, noh, kuidas siis ütleme, tänapäeva keeles müügitööd kõige paremini teinud, et oma toodet turustada. Põhimõtteliselt nagu mingisugune, mis on see katse, kuulsad katsed konnadega, kes on juba surnud ja kellele pannakse elekter, lastakse sisse ja see lihas tõmbleb. Eks? Ja nad on saanud selle nupu kätte ja igakord, kui nad vajutavad, see lihas tõmbleb ja kõik muu taandub tagaplaanile. Minu arvates see nii lihtne ongi Eestis. Vähemalt, ütleme, viimase 10 aasta jooksul. Aga nüüd usaldus poliitiliste erakondade vastu, noh, jällegi midagi, mida sa oled väga pikkade aastate jooksul jälginud. No kui nüüd küsida, jätame kõrvale ka Keskerakonna, ma küsiksin nüüd sotsiaaldemokraatide käest, kelle jaoks noh, niisugune rahvaarvamus, rahvatahe peaks olema noh, ülim, kõrgeim lähtekoht asjade otsustamisel, programmide koostamisel. Miks nemad on jäänud ikkagi noh, niisugusesse marginaalsesse rolli Eesti poliitikas? Inimeste, konkreetselt inimeste pärast või? Marx on surnud. Sinna ei ole midagi parata. No ei, jah, jällegi päris nii ei ole. No loomulikult, kui nüüd rääkida, jah, et kui me näisid küll Reformierakonna, Keskerakonna, tegelikult selles meie demokraatia suures mehanismis on tõesti, eks ole, tõrked nagu selle poolest, et ideaalses demokraatikus süsteemis rahva esinduses, eks ole, esindatud jõud
suhtlevad omavahel ja otsivad kompromissi, eks ole. Meil on selline suhtlemistõrge ühe suure erakonna suhtes, kes on nagu mängust väljas ja tegelikult siin on väga palju meie nagu demokraatliku mehanismi tõrkeid sees, aga sotside puhul ma arvan, et on ikkagi jällegi puhtalt see, kuidas osatakse ennast valijal esitada, sest et ma mitte väga kaua aega tagasi mäletan aega, kui sotside populaarsus avalikkuse silmis hakkas juba lähenema nii Keskerakonna kui ka Reformierakonnale. See oli vahetult enne seda, kui siis Reformierakond eelmise valimisperioodi ajal tegi oma kuulsa valitsusremondi ja tõmbas valitsusse sotsiaaldemokraadid, millest alates algas sotsiaaldemokraatide vääramatu allakäik. Mul oleks natukene teine teooria. Ma ünartas see, mida Juhan praegu kirjeldas, see on kindlasti õige Eestis, aga see ei ole olemuslik võib-olla. Ma arvan, ka küsimuse asetus oli selline võib-olla üleaegsem või üleliigilisem. Mitte kriitika või? Aga ma võtan üldiselt, jah, et kui, ja mida mina ütleksin, nagu minu vastus oleks, et me võtame teks Saksamaal, ütleme nüüd kahe aasta taguse parteisüsteemi, kus oli veel kaks suurt parteid ja üks oli sotsiaaldemokraatlik. Ma ei arva, et Eestis oleks situatsioon väga oluliselt teistmoodi puht nagu sotsiaalmajanduslikult kihistumisel. Isegi rohkem võiks olla meil sotsiaaldemokraate peaks olema ju, eks inimesed on vaesemad. Loogiliselt võttes, jah. Aga me tuleme tagasi selle sama võõrandumise tagasiside mehanismide juurde, mis ei ole, ütleme, noh, adekvaatsed või mis on manipuleeritavad. Ja see tõttu ma pakun, et see suur mass inimesi, kes võiksid hääletada sotsiaaldemokraatide poolt, Eestis tegelikult on jagunenud kolmeks või neljaks. Keskerakond on suurim, kes on ära võtnud ühe problemaatikaga tõmmanud kõrvale teatud mõttes. Kui tõesti uskuda, et sotsiaaldemokraatid peaksid olema nagu kõige konkreetsemat sotsiaalmajanduslikku kihistumist või selle vastu võitlevad elementi. See oleks loogiline. Ja teine pool on IRL ja EKRE. Ja nii ta on, et nad ei saa enda nii-öelda naturaalselt valijat kätte, nad ei oska seda kätte saada, võibolla, et see on võimatu. Ma ei tea, oleks meil mingi geenius sotsiaaldemokraatide juht. Ma arvan, et oleks ka kaheldav, et ta saaks kätte enda 30-40%, kes tal peaks tegelikult loogiliselt olema meie riigis. No oleme ausad, sotsiaaldemokraatia kriis Euroopas on üleüldine. Me ei saa praegu nimetada ühtegi riiki, kus sotsiaaldemokraatlikul ideoloogial või ka erakonnal, kes seda ideoloogiat esindab, oleks praegu nagu eriliselt hea minek. Pigem vastupidi, me näeme, et uus inglise peaminister, kes on konservatiiv, oma väljaütlemistes on väga sotsiaaldemokraatlikel seisukohtadel, näiteks lähtudes sellest, et me peame andma Inglismaa tõepoolest ikkagi inglastele tagasi ja et vaesed inimesed saaksid nendest hüvedest, mida Inglismaa loob, samuti suuremat osa või suuremat osa, kui nad senini on saanud. See on Theresa May sõnavõtt. Siin ongi pähklikoores koos sotsiaaldemokraatia probleem 21. sajandil. Inglastele tagasi ei ole sotsiaaldemokraatia mingist otsast, aga ta on muutunud olulisemaks või vähemalt sama oluliseks kui vaesuseks. Ja see ongi põhjus, miks meil on sinigraed nii öelda. Skandinaavias, Saksamaal, Suurbritannias, Prantsusmaa veidi teistele põhjuste, Prantsusmaa on veidikene teistkonna ühiskond, aga sinigraed, kes on sotsiaaldemokraatide tavaline jahimaa, on ära tõmmatud selle parempoolse reaktsiooni poolt, mis on jah, immigratsiooni ja kogu selle globalisatsiooni vastu ja millele sotsiaaldemokraatia ei oska enam vastust leida. Selle kohta on üks väga kuulus majanduslik selline graafik või, mis ta on siis, graafik, kus seal kutsutakse elevandi graafikuks, kus see elevandi nii-öelda, see kõige madalam osa, mis on elevandi lont, eks, on selle koha peal, kus on inimesed, kes teenivad maailma keskmisega võrreldes 70-80% sissetulekus. Need on sinigraad läänes. Nemad on kaotanud. Kõik teised on võitnud. Tagant tuleb eks Hiina, elevandi selg, sinigraad on kaotanud ja siis üleval on jälle see meie lääne keskklass. Ja nende sinigraade angaseerimine on sotsiaaldemokraatide suurim väljakutse ja tõenäoliselt kaotatud väljakutse. Nagu me kuulsime, samal tasandil, samal võrdsed on väljandid Inglismaa inglastele ja sotsiaalpoliitiline, sotsiaalmajanduslik võrdsus. Muidugi ma ei taha nüüd olla kuidagi poliitiliselt ebakorrektne, et ma küsin nüüd teie käest, kas ma tõlgendasin, et sa mei väljaütlemist õigesti, et anname Inglismaa inglastele tagasi. Immigratsioon kinni on tema selge. Just, et ma ei taha talle loomulikult omistada väiteid, mida ta, võibolla ma olen teda valesti mõistnud. Ühe väikse kaveatiga või ühe väikse kvalifikatsiooniga, see on see, et
ta kindlasti ei mõtle, et paneme piirid kinni ja lööme välja need, kes pole inglased. Ja, inglased on need kodakondsed. Inglased on need, kes on täna õigustatud piiride just, sees, just, olgu nad just. Kollased, sinised, rohelised. Just. Kas on nüüd Inglismaal leiboristid või konservatiivid, eks ole, praegu määrab ikkagi määras seda ingliste eelistusi, eks ole, konkreetselt see Brexiti situatsioon ja ka meil, noh, kui kõik nende erakondade programmid on ju suhteliselt, eks ole, sarnased, kõik lubavad suuremaid pensione, eks ole, suurema teaolu inimestele, nii et see ideoloogiate nagu hägustumine on ju üldine protsess. Aga selle ma tahtsin küll, et Marx on surnud. No, teised ka muidugi, aga eriti 1968 oli veel hetk, kus inimesed mõtlesid, vähemalt mulle jääb mulje ajalugu lugedes, eks ma ei ole ka nii vana, et seda mäletada, aga mõeldi ideoloogilistes struktuurides, Prantsusmaa, kõik need, ütleme, see oli sõike vasakpoolne noorem üliõpilaste vastuhak ja enam nendes kategooriates ei mõelda. Occupy Wall Street ei mõelnud enam ideoloogilistes kategooriates. Aga tuleme nüüd maa peale tagasi ja vaatame neid uuringuid, mida on tehtud selle kohta, kuidas siis tänases Eestis ennast inimesed tunnevad ja no, tuletan meelde, kindlasti sina, Juhan, oskad kohe öelda, millise uuringuga oli tegemist, kus selgus, kui paljud inimesed elavad Eestis täna veel majapidamistes, kus ei ole veevärki, kus ei ole veeklosetti. See üldarv oli minu mõelest kusagil 95 000. Ja kui nüüd mõelda sellele, kui palju meil Eestis leibkondi on ja kui me nüüd võtame kogu selle ilusa suure teoreetilise vahu, noh, millest me pidime ka kindlasti rääkima, siis ma küsin, et kui see seltskond ütleb, et me ei taha enam nõndamoodi edasi elada, siis mis moodi peaks nüüd hakkama see demokraatlik mehanism toimima? Kuhu poole peaks nüüd hakkama poliitilised parteid protsesse suunama, et me ühel päeval ei aduks, et lisaks nendele inimestele, kellel ei ole veevärki ja kellel ei ole vesiklosetti, on veel terve rida teisi täiesti lõplikult rahul olematud, kes ei ole nõus enam tunnistama seda süsteemi, sest et ka nende tasandil on noh, enamus probleeme lahendamata. Kas see tähendab seda, et siis meil ongi see imagine käes, kus riiki enam vaja ei ole? Oh, see on nüüd nii lahi küsimus, ja, aga mingite jah, uuringute peale. Põhjal niimoodi on väga raske öelda. No, ma ütlen, minul nendest oma uuringutest nüüd küll pole muljet jäänud, et eestlased oma eluga siin Eestimaal väga rahulolematud oleksid. Et midagi nii hullu küll ei ole, et kui on selline poliitiline usaldamatus, eks ole, mõne erakonna toetus langeb või ei usaldata riigikogu või valitsust, antakse neil negatiivsed hinnanguid, siis nagu tervikuna noh, sellist nagu legitiimsuskriisi või et inimesed näeksid, et midagi on nüüd päris hullusti. Et ei ole. Ma seda küll ei nendest uuringutest välja ei loe. No, loomulikult on gruppe, kus inimestel on raske elu ja nad vajavad enamat ja sellepärast ju siin ka ette võetakse neid igasuguseid haldusreforme ja muid poliitilisi samme, aga jah, no nüüd väga, väga dramaatilistes värvides nende uuringute põhjal küll Eesti avaliku arvamust ei kirjeldaks. Ma tahaksid jätkata, see oli väga huvitav küsimus ja proovida ka ise mitte kommenteerida vähemalt küsimust. Et esiteks on meil ka olemas, ei maksa nagu üle vaadata sellisest maaelu hipsterlusest. On ju kohti, kus ei olegi vaja, ei tahakski vesiklosetti, kuna on mõnus elada võib-olla uus maaelanikul sellistest traditsioonilisest tingimustest. Ma ei tea, kas vanad maaelanikud tingimata niimoodi mõtlevad, aga see on kindlasti üks aspekt, mis no, on... No jah, aga see nüüd ilmselt inimassiline üle ei ole, et seda siia 90 000 ei. Hulka panna. Ma tahtsin natukene ironiseerida. Ja selle irooni ma tegelikult oleksin... Aga ma tean küll sellised inimesi, jah, kes naudivad seda, et neil on väli käima. No, kus tean ühte siin laua otsas ühti omas. Täpselt, veitsin, aga ma elan seal suvel annud, olema ausalt. Just, tahtsin ka öelda, et see on väga mõnus. Mitte miinus 30-ga. Ja siit tuleb minu teine mõte, mis selle irooni ma loodan oleks paljastanud. Suurbritannias, millest me rääkisime, neid samu asju mõõdetakse traditsiooniliselt vanurite arvuga, kes surevad kütmispuudusse talvel. Ja selle järgi on näha siis palju on riigil puudu seda võimekust, oli seda kõige nõrgemate eest. Ja ma arvan, et Eestiski
on pigem see, mitte vesiklosette ma ei loeks, vaid ma loeks seda, palju inimestel on talvel, paljudel perekondadel on talvel kütmisraskusi. Ja selle pealt ma mõõdaksin palju selgemalt ära, ma arvan, selle, mis on tegelikult puudu meil. Ja ma räägin siin Ida-Virumaast, et ma ei räägigi ainult tingimata üksikutest majadest, ma räägin korterhoonetest, kus on omaette mingid ühistu probleemid ja nii edasi. Eks? Ja see on, ma juhiksin tähelepanu öösen ka sellele, kui hoopis, kui ma oleksin sotsiaaldemokraat, siis ma muud ideeskogu jääksin mööda neid maju ja räägiksin selliste inimestega. Aga kolmandaks, teatud mõttes lahendus on olemas minu arvates selle No, kui me hakkame nagu positiivset, konstruktiivset programmi üritma kokku panna. Ja see ei saa olla muud kui mingit tüüpi tehnokraatia, mis üha täpsemalt, üha paindlikumalt suudab sellistele probleemidele reageerida, üha mõistlikumalt. Ainukene tingimus on see, et seda ei saa teha tänases parteisüsteemis, nagu ta Eestis on välja kujunenud. Teda peab tegema või saab teha ainult võimalikult totaalsest transparentsusest, läbipaistvuses. Et inimesed, kes on nendel positsioonidel, kus nad otsustavad mingite rahavoogude ja mingi muu ütleme, suunamise üle, oleksid läbi valgustatud niimoodi, et neil ei oleks muud varianti, kui töötada ühiskonna jaoks. Tahaksin viidata, loomulikult ma ei arva, et meie vaatajad või ka teie peaksite minema ja hakkama lugema kiiresti, mida on kirjutanud Colin Crouch, aga tema on üks inglise poliitiline mõtleja, No, sotsioloog, siis mitte mingit erakondade esindaja, kes räägib postdemokraatlikust perioodist Euroopas, on tegelikult isegi selle mõiste, nii öelda isa. Ja tema ütleb, et üks võimalus ja väljapääs oleks see, et kasutataks üha aktiivsemalt ära sotsiaalmeedia võimalusi, et seal hakkavad siis moodustuma niisugused grupid ja rühmad, kes hakkavad seisma konkreetselt oma huvide eest, võibolla seal tekivad siis hiljem niisugused suuremad grupid, võibolla nad ühinevad, võibolla nendest saavad ka veel hiljem erakonnad. Kui päris aus olla, siis mulle tundub, et vähemasti täna veel kuulub vabaerakonna liikmeskonda ka inimesi, kes kunagi Facebookis minu mõelest ühe niisuguse üleskutse ka esinesid, nii et võibolla niisugune areng on isegi Eestis natuke nagu näha olnud, et me pühendame teiega koos veel järgmise saate just nende positiivsete lahenduste otsimisele, aga ikkagi võibolla siis pakuksime välja võibolla niisuguseid ekstreemsemaid võimalusi või ka stsenaariume, mis tänast olukorda silmas pidades võivad esile kerkida. Jah, siin Ahto jutuga haakudes siis eile õhtul esinenud presidendikandidaat Kersti Kaljulaid tegelikult rääkis seda sama. Et avaliku teenistuse täielik läbipaistvus ja kodaniku ühiskonna osalus, sest et selge see, et riik meie praeguses sellises territoriaalses jagunemises ei jõua igale ääremaale, eks ole, et aga peaks olema võimalik kas Facebooki põhiselt või lihtsalt kodaniku ühenduste aktiivsuse kaudu tagada, et need inimesed, kes on seal ääremaadel hädas, saaksid aidatud mitte sellega, et seal oleks mingisugune eraldi riigimaja, võibolla kolme leibkonna jaoks, vaid et neid tõesti reaalselt aidatakse. Et see oli väga lootustandev, et presidenti kandidaat sellistele asjadele tähelepanu juhtis ja ma arvan, et see on kindlasti üks tee, et kodaniku ühiskonna osalus peab kindlasti, mida vabaerakond tõesti oma tulekuga nagu lubas, aga nad on kapseldunud sellisesse parlamentaarsetesse mängudesse. Tekib nii kiiresti see kiusatus sellest loobuda. Ma ei näe praegu selle erakonna poolt küll sellist loovat jõudu, mis kodaniku ühiskonna kaasa tõmbaks, aga võibolla siis uus president teeb seda. Jah, õndele kaasa ta on. Sisuliselt on parteide vanemate kogu kreatuur, mis tähendab seda, et tema autoriteedi piirid vähemalt alguses on seal ja mitte üldse laiemal. Teiseks peab ta peale pöörama sel juhul lahkuva presidendi Ilvese, ma ei tea, Borgia, kumb see Eesti üles on, personali ja üldiselt riigipoliitika, mis on olnud täpselt vastupidine. Ma räägisin ääremaadest, ma räägin sellest närvi sellest kesksõlmest, kus lähevad välja, kus valitakse kõige tähtsamad ametikud nii edasi. See kõik on, oleme ausad, ristpistes läbi kinni õmmeldud. Ja kinni õmmeldud just viimase presidendi, ma ei tea, edutusel või lausa soovil või mis iganes. Ja see tuleb siis kõik lahti võtta uuesti. Võibolla Kersti Kaljulaid on selleks võimeline, ma ei tea. Ja Facebook, ma millegi pärast tulles küsimusurde tagasi, ma arvan, ei ole see platform, sest et siin on kaks probleem. Esiteks
mina ei ole gruppides eriti, aga mida ma näen gruppidest on see, et nad on pigem demonstreerivad seda printsiipi, et pane inimesed kokku ja nad kapselduvad. Ekre sõbrad, ekre vaenlased ja nii edasi. Eks? Ma ei näe, et Facebookil oleks see, või sellisel formaadil oleks olemas see impuls, et need inimesed hakkaksid konsensust ühisos otsima. Pigem on vastupidise platform, annab võimalus luua endale nii-öelda okupeerida seal tükk Facebooki ja olla seal kindluses ja seal tulistada. Eks? Ma ei tea, kuidas sellest üle saada. Ja lisaks on ta kommertslik platform. Kujutage nüüd ette, et omanik üritab tega midagi muud hakata tegema näiteks Disney pileteid müüma, nagu ma kuulsin raadiost Twitteriga varsti juhtub. Eks? Täna, võigemi juba praegu, ma arvan, et see protseduur Toompeal on käivitunud ja tõe hetk Kersti Kaljulaiu jaoks on juba käega katsutavas läheduses ja ka paljudele poliitikutele, kes täna Riigikogus kas siis hääletavad poolt või ei hääleta selle poolt. Kuivõrd meie saade on juba sellel nädalal eetris, siis teie ennustus, millise tulemusega tänane hääletus lõpeb, sealt on, ma arvan, meil hea jätkata järgmine kord sellest, kuidas, kui oleks meie tegemine ja meie võimalikud otsustused, kuidas meie hakkaksime demokraatliku süsteemi Eestis ümber tegema või kohendama, ümber teha ei ole õige sõna. Aga kuidas täna läheb? No kindel on see, et president on meil nädala aja pärast või millal iganes ta lõpuks on päris kindel, on kas rannamoodustis või siis veelind, eks. Nii palju võime öelda, kui seda asja kergelt naaruks pöörata, aga teiseks, küsimuse teisele osale ma vastaks niimoodi, et olgem realistid, see on jälle üks selle esindusdemokraatia tänastest sellistest probleemidest, et meil jääb mulje, et Kersti Kaljulaiu või kellegi teise valimisega midagi meie elus muutuks. Muutub ainult see, et üks tühi koht saab täidetud. Ja ma, sellele leibitakse nii palju sulgi ja vilesid ja muud asju juurde, aga tegelikult muud ei juhtu, kui tuleb president, kes on meie kõige jaoks müsteerium praeguste märkide järgi, kellel on kahjuks väga vähe autoriteeti, väga vähe legitiimsust, kes peab ilmselt hakkama enda tööd sellest nullpunktist peale, et üldse ennast kehtestada. Juhan. No ma usun ka, et seekord vast Riigikogu saab selle oma tööga hakkama ja see, et ta on vanemate kogu kreatuur, et tegelikult ju selles meie presidendi valimiste mõte ongi, et see, mis meil siin pool aastat toimus, oli täielikult sellest üldisest loogikast väljas, see oli sisuliselt otsevalimiste kampaania, mida meil ei ole ja ma ei kujutagi ette, et kas see on demokraatlik, kui on ainult üks kandidaat, kui me mõtleme, et presidendil on varvis 68 häält saada Riigikogus, siis saab seal vastaspool olla ainult moe pärast, nagu oli eelmisel korral Indrek Tarand Ilvesele, et lihtsalt demokraatia oleks olemas. Spannugi partner. Ja, aga ta küsis ebameeldivaid küsimusi, kas või seegi? Jah, ei, see oli loomulikult hea, et oli debatt ja sai pikemalt, eks ole, tuttavaks, aga põhimõtteliselt see praegune lahendus, ma arvan, et on kõikidele Riigikogu erakondadele mugav ja kindlasti ei taha keegi uuesti Estonia kontsertisaali minna mõne nädala pärast. Aga see ütleb meile midagi Eesti ühiskonna ja Eesti demokraatia ja ka Eesti perspektiivide kohta Prantsusmaal näiteks. Sellises situatsioonis oleks rahvas tänavatel keegi kindlasti kütaks üles. Mõni part ei võtaks selle südame asjaks ja ütleks, et ei ole, argument on olemas ju. Ei ole valikut, ei ole debatti. Jah, otsevalimisi meil ei ole, aga 5 kuud lasti tekitada demokraati illusiooni. Kõik see võeti nüüd uuesti ära. Rahvas oleks tompe ees, plakatitega tehke see protsess legitiimseks, isegi kui mitte Kaljulaiu vastu. Eks. Meil ei ole selline demokraatia ja ma ütleksin Prantsusmaaga võrreldes ja võibolla kindlasti ka Saksamaaga võrreldes, kindlasti ka brittidega võrreldes, meil on selle võrra vähem demokraatiat. Jah, ei, selles mõttes, et otsustamise puhul on, nagu ma mainisin, huvide põhise otsustus puhul oleme protseduur väga selgelt fikseeritud ja ma usun, et sellele nüüd ka Riigikogu jõuab, et järgmistel presidendi valimistel, kui jääb sama süsteem, siis ta lõpeb kindlasti valimiskogus, eks ole, et seda muudetakse sellisel määral, et sealt enam ei saaks tagasi tulla. Mulle meeldis see huvide põhine, meil on huvide põhine demokraatia, mitte esindusdemokraatia. See on hea koht, kus tänane saade lõpetada ja minna järgmises saates edasi, aga siia lõppu, mida üks isiklik mõte seoses Kersti Kaljulaiuga, tunnustagem tema julgust selline väljakutse vastu võtta, nii komplitseeritud kui see taust, kõige selle valguses, millest me täna rääkisime, tegelikult on vapper naine ja kohtumiseni teiega järgmises saates.